Bizde abi en yakın şehir merkezi 25 kilometre. Hakikaten doğanın Yani, göbeğinde. ya etrafın tamamen ormanla çevrili Evet. ve burada elektrik yok. Yani ben şu anda yaptığım proje Türkiye'nin en büyük off-grid, yani Evet. dışa bağımlı olmayan çiftliğini kuruyoruz. Ve bu şey değil, yani böyle bir turizm oteli ve burada sadece çiftlik konseptli bir otel değil. Burası gerçekten bir çiftlik. Şu anda 14 dönümün üzerinde konaklama birimleri, restoran. Yaklaşık bu 14 dönümün 6 dönümünde bir tarım arazisi. İşte o tarım arazisinde ekilen lavantalar otelin bukletlerinde kullanılıyor. Yani bir misafir çiftliğe geldiğinde